The CEM Solar Mission is a flagship initiative by the Government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. CEM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 50-90% subsidy, with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CEM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration, or contact your nearest block development officer (BDO). Ka Executive Committee Jangka Khasi Hills Autonomous District Council Belamdu CEM Uba Winston Tony Lingdo. Kelekendo usembut Menteri Rangba Kejelau Bakmiru Ekatnat District Council Affairs Uba Preston Tensong. Agani ke kendo layo menekaran halor kajing baikendo deki MDC naki urban scheme bawan naki finance commission kabakatsan. Menteri ula kular men khot jingalangno ek MDC nerilom khasi bajantia banyo bane punbet. Badulong bagajeng terwa kendai nek MDC jangki urban constituency. Layo urban pensngo lor kajing baha Pisa kabari banyo naki minor but major mineral kaba kasorkar kariban Ayuka Council. Menteri ulong bon sepet ya kani. Nalor kani lepen snoru halor ka land title right bill but halor kani ka bill ka badangsa banyo gijing menjur no ulat kejela. Nang ban penla ikipat ba banyo ya karam nak SBI. But ulong bagatnat district council affairs kelebut dia ni kani. Chief executive member ulu Kyntu ya kejing pelano ke Pisa ka badangsa ka belong san folklore ye nak nyo Klur ke basa. Bakan dan jing ban pentelun ki kam gijam. Menteri ulong bagajing yarap kan long bed akan durjung ke gran. Ujungi badi KHADC Sor layo punya keren sibun ki ye apan kemau iru ya last visit ke bai wan iba shembor inja di layo punya keren ai ka we ka memorandum lu i macam kemau yang i nam tagi ki shares ki jungi bat kham tap bat kini ki jinge tengko jik joki MDC ki jungi na po urban apa bidai bagi ki urban scheme ini te ila kubur hi kata bat ila ya keren ya ki ba kumbai gong ba kini ki kiat sengi ila khot away ka meeting mani shong lang bat ki ini ki MDC ki jungi board nang ni na po Jante Hills bat na po Khasi Hills ru di ba syak ta kini ki urban scheme ni te di parsang iban streamline dia katu kat kum ji keren jungi pada katu ketika guidelines ke perim ke ba manra na 15 finance di ya ka mentahi di ngimyala syuban ya banyak penbej nama baklayat kelajan kut tak 15 finance sama tahu penai di kat kebetulan ki scheme ki bagi yang hapan ya le tu tang kawai ke ba ila assure pada kadai bet ba ki proposal skin one bet na ki MDC ki badai po ka urban ki constituency ke di MDC bakin ele hi makin na kalian ka joki ndai ila ada pun ai assurance ngi ba kitu ki scheme si ki badai po ka urban hi kin one bet ka proposal na ki kalian joki MDC concern ka badai bet ki urban areas di tai di sibenta di benta ki ba ar pada ki bangi keren kalong bet halor jong ka kini ki funds ki bangi ngidang sa teng badai banyo na ka state government ka badai bet ki shares kam tabe na ki minor minerals but ki major minerals di kata ru yong mangin sepet di badai bat ki ki issues na ekran sibun ki issues di kalau kai jingi kenduk masuk tanat iri layo ai jinggot sibun yang i ka Khasi district council di ngit skema nang ni syakmat kai ka pangila Pynlait kumbai la ai jinggot di minister concern bangin ya contact by direct by ki secretary by joint secretary ki pending issues but ki kadon ko ka bill ko raksa ka ascend jong governor ru ya kataru ila employment budin but angit scam ki di tayo ki ban sawan ni yo man pentulun ni ki kam ni nila ikran but iya kani ka janli pamanta kai kita jingsha kadai ka ba idei ba kalan title rights ki jongi di kitu kadai ka bill ka ba sa ka ascend na governor nadu uru sunam balale nadu raima arajar abusau di kamdade ka major babun ya kam kadai tangi bai ni atli point
iba pensuk iki nong song ki jongi menta ban yo ban avail loan na ko SBI bank amar ke SBI bank hadu menta ki haka jinge kren ke jongki ban ni la su tho ba kim pat la ban ai nene ban sanction ye ke loan kam tam ke bidai ki para nong song ki jongi ke badai ban snai yeng kadai tang na menta itai asen itai governor asen dai ngaget scam ba hadin ke jinggut din jongi minister concern ni sayo ban pentelun bet yang ni ke kam ban ngaget scam ki ba nong song ki ba avail ye ke loan ban snai yeng na kalian tu ke SBI kansa fall in line da SBI ba kajing don kam jung ba kajing don kam kajungi da district council nila edon na at league meetings but hadin ka tu ka jing terwa jong sarkar pwede ba ka Garo Hills di haka tu ka meeting ka bagi na isyong ba EGC but key officers concern nga suday ban ong ba kung bakal aray ka sarkar ban bakan kanier ka kiti jing rap jong cash ko Garo Hills lese ka ay kung ka grande ka kung kita ki kay barfay kaju hi ka jingera pakan ay ang taga district council de halor kata kanong rin mga sakren ba daki ay ngi ka share hakapor ka pabiang ni na kalyang jong kasil district council ngim don jige ngi pentulon ni ka kam kata ka de ka bangala brief yi iti yung tawtor ginang api ka report de sin mga mapadiyo ka ya ta ka report ka bayday bang to ka subcommittee de si minister concern ila de pan yo ita ka report rin nakalyang jong ka CEM mapadiyo ita ka report ka keren ka jungi ka longway ta ka basyay bet ba if at all ka government ka kuha pan ay jingirap ka district council ko kasi hills kasilong no ban ay lamba ka grant dani ban pelat ki share si jungi hakapor ka pabiang manginang sa kung ba nyo po crore ka pending shares ka ba ka state government ka hapan ay kada ka state government ko onoy kata kala ada pan ay man nakani arko Klur pagkabasa nakata ka arko Klur de si sanpo Klur dan sa na sa Klur dan sa kada ka onoy kata ka share da jungi ka mutngim dan kanun GA pantalon di kam di jungi haka bayday bat kani ka kenti ba manta